Mơ̆ng anai kâo lŏm abih bang met wa, ƀing ƀôn sang khăp ing, tơlơi anai kâo mơi kâo pơdah đĭ hăng tơlơi yơh lĕ ruă ruê ƀing kơnuk kơna Yuan. Hăng tơlơi ñu mưč mač kơ ană ƀôn sang pô phŭn ƀu lŏn. Yua anŭn ayŏng adơi, kơ abih bang ih ƀuh kơ tơlơi Yuan anai hiư̆m pă, kơ tơlơi hơdip tơ ñu. Laih dơ̆ng mưč mač kơ ơi khua, kơ kơsô. Laih dơ̆ng mưč mač kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ hơnai dŏ nao hăng tơlơi gêh găl, ruă bruă hăng tơlơi djơ̆ bruă hăng pô phŭn ƀu lŏn. Yua anŭn ră anai, ih ƀuh met wa, kơ ră anai, tui ñu pơdah đĭ ñu yua an ninh, tơtư̆ anŭn lĕ hiư̆m pă, đài truyền thông kơ ñu. Ñu ruă ruê kơ ană ƀôn sang, tŭ xuyên tạc, tŭ tưm pơđĭ kơ ta pô. Laih dơ̆ng ta ƀu hmâo lŏn čar ta pô ôh. Laih dơ̆ng ta pơđar kơ tơlơi soh tơ ñu. Laih anŭn ñu lĕ tui Wia Mơthôm kơ kơsô lĕ, hlâo dih ñu djă bruă amăng tơpul ñu yap pô phŭn bruă kơ tơlơi djă bruă ñu yua quỹ người thượng. Yua anŭn tơlơi quỹ người thượng anai lĕ, abih bang bruă tui Wia Mơthôm djă ƀu khuă kơ tơlơi anai, hăng tơlơi gêh găl kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, lĕ ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta pô. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ayŏng adơi, tơlơi anai kơ mơi kiăng brơi ih hmư̆ biă kơ tơlơi mơnit mông, kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu pơhiăp đĭ, hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi ñu mưč mač kơ ană ƀôn sang pô phŭn ƀu lŏn. Anai hmư̆ ayŏng adơi. Có tên gọi Quỹ Người Ông trùm của các tổ chức FULRO lưu vong tại Hoa Kỳ, đồng thời là kẻ đứng đầu tổ chức phản động FULRO có tên gọi Quỹ Người Thượng MFI, chết vào tháng 1 năm 2019. Nội bộ các tổ chức FULRO lưu vong ngày Ih ƀuh yơh, abih bang bruă ñu ruă ruê kơ tơlơi djai kơ Wia Mơthôm kơ kơsô ơi khua ta. Laih dơ̆ng ñu lĕ tŏ mơ̆ng ñu djai anŭn hơnai dơ̆ng lu mơnuih pơdah đĭ hăng tơlơi yơh lĕ ruă ruê ñu yap kơ tơlơi kiăng pơkơdơ̆ng hăng mă bruă pơčah hăng tưm kơ tơlơi soh tơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ayŏng adơi, ta hmư̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp anai, ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, ta mưč mă tơ ñu. Laih dơ̆ng ta nao sua mơ̆ pơ lŏn Hà Nội ñu dih. Laih dơ̆ng ta nao prŭng mơ̆, tơkrư̆ mơ̆ ƀing Yuan ñu, ñu mă lŏn ala ta, ta ƀu hmâo krư̆ ôh. Anŭn ih brơi ană ƀôn sang ta hmư̆ kơ tơlơi ƀing mơdĕč mơdar, ƀing Yuan klin, ñu ruă ruê, tơlơi ƀah ñu pô kơ djai ñu pô. Anŭn brơi ta hmư̆ mbĭt ayŏng adơi ƀôn sang. Ngày càng có sự phân hóa, mâu thuẫn và tranh giành ảnh hưởng lẫn nhau. Vì lợi ích cá nhân và phô trương thanh thế của tổ chức, các đối tượng cầm đầu dùng đủ mọi thủ đoạn để lòe bịp, ngay cả với các cá nhân tổ chức hậu thuẫn cũng Yua anŭn anai tơlơi anai ih hmư̆ kơ abih bang bruă ană ƀôn sang ta lu ñu lĕ, dŏ pơ čar tač rơngiao. Laih lĭm lu tơpul. Laih dơ̆ng pơsua khua. Laih dơ̆ng kiăng lợi cá nhân ñu lĕ. Ñu ƀu thâo ôh kơ bruă lŏn čar. Ñu kăn thâo lĕ kơ bruă hăng tơlơi gêh găl. Tơdah ta lĕ ha čô ngă bruă, ih ƀuh mơ̆ Wia Mơthôm. Yua ñu thâo Wia Mơthôm tañ tăm ñu nao plưh kơ, pơdjai kơ. Lĕ kiăng ta ƀu tlôn anŭn lơi dơ̆ng. Ană phŭn kơ tăm yơh. Thôm. Djai mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn hơnai ñu huĭ kŏ ñu ƀu thâo pô hlơi ôh. Dah ñu lĕ mơčăm. Ƀôdah ñu lĕ kơ ană čư̆. Ƀôdah ñu lĕ kơ tơpul pơtih, ƀôdah tơpul anai. Ñu ƀu thâo bằng chứng ôh jing. Tui Wia Mơthôm lĕ ñu thâo bằng chứng, yua anŭn ñu mĭn lĕ ñu tơng kŏk, đào tơng rĕn tăm ñu mĭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh tơlơi ñu ngă anŭn jing lợi hại kơ ñu pô. Hại kơ ñu pô ƀu hmâo lợi ôh. Pơ kơ ană ƀôn sang ta ră anai hiư̆m pă ta thâo, ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ sa gah tơpul kơ ană čư̆ ôh kiăng. Kăn djơ̆ sa gah tơpul gah lăm kơ krih ôh kiăng. Laih ƀu djơ̆ sa lăm gah tơpul kơ ƀôn kơ gum prŏng ôh kiăng. Lăm abih bang kơ ană ƀôn sang tơm dŏ čar Mi. Arăng ƀu kiăng ôh hơdip hăng tơpul Yuan kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Tui ñu ră ruai anŭn lĕ ta kiăng lợi cá nhân. Hiư̆m pă lợi cá nhân. Ñu thâo mơ̆. Ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lĕ ƀu djơ̆ lợi cá nhân ta nao mă lŏn ñu, nao mă krư̆ ƀing Yuan ôh. Anŭn anai lịch sử ană mơ̆ng tơña Dega ta ka ha čô hmâo pô hră, pô hră ka pô hlơi ôh. Nao kĭ, nao krư̆ ƀing Yuan ñu sua lŏn Việt Nam ta, lŏn tơpơngư ta. Kăn ƀuh lĕ pô hră ơi khua Wia Mơthôm kơ kơsô nao krư̆ Nguyễn Văn Thiệu. Nao krư̆ Hồ Chí Minh, hmâo mơ̆, thâo mơ̆. Samơ̆ ƀing Yuan anai, Cộng sản Việt Nam. Ñu kĭ anăn ƀing ñu, laih nao krư̆ kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, tăp năng nao pơdjai tử hình ană ƀôn sang ta. Anŭn ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi ñu pơhiăp. Cũng như với các đối tượng trong nội địa. Dù thực lực không hề có như chúng thường ba hoa khoác lác trên các diễn đàn mạng xã hội. Ok. Yua anŭn ñu lĕ thực lực ƀu hmâo tơlơi rơgơi kơhnâo kơhnăk ôh, samơ̆ khoe khoang ñu lĕ tơlơi ƀơi trang mạng xã hội. Pơ ñu lĕ mơi tui lĭm čô ayŏng adơi ta lĕ khoe khoang, pơ ƀing ñu rơgơi, ƀôdah kơhnâo kơhnăk. Yua hơget ñu ƀu dưi ngă lŏn čar ñu pô kơ lĕ. Yua hơget ñu ƀu dưi wai lŏn čar ñu kơ lĕ. Lŏn čar ñu pô ñu lĕ ñu brơi Trung Quốc. Laih ñu lĕ nao mă lŏn čar ta djơ̆ mơ̆ hă. Chính ƀing ñu yơh. Anai arăng lĕ tơlơi Yuan lĕ là ông vua thua ông khùng. ƀu hmâo pha ră ôh. Chính cộng sản anai ñu thua, ñu ƀu thâo hiăp kơ ană ƀôn sang ta, ñu jing ƀu thâo lơh soh tơlơi phiăn ană mơnuih. Ră anai dơ̆ng Liên Hợp Quốc, ră anai arăng pơmŭt ñu danh sách đen. Laih dơ̆ng arăng lăng tŭng ta Yuan, ƀu hmâo hiam sa mơta tơkơt ôh. Lu ană ƀing plơi pla ƀing Yuan ñu, nao čar tač rơngiao dih. Thậm chí ƀu khĭn pơdah ñu lĕ ƀing ñu lĕ mơnuih người Việt, arăng tĕ ih mơnuih ƀơi, ñu lĕ čar arăng Hàn Quốc, ƀôdah Nhật Bản, ƀôdah čar Prăng. Arăng khai ñu khai anŭn, tơdah arăng khai ñu khai người Việt lĕ, arăng pơtŭ jum kơ ñu, arăng mưč kơ ñu, arăng lĕ người Việt Nam ƀu hmâo pô hiam ôh. Ih ƀuh. Thậm chí ayŏng adơi ta pô dŏ čar tač rơngiao dih. Ta kăn lĕ ta ƀing ayŏng adơi kăn khĭn hmâo lĕ lĕ ta mơnuih Việt Nam. Ta lĕ ta mơnuih hiư̆m pă, mơ̆ng tơñar. Hoặc Đêga, arăng lĕ. Tui anŭn. Tơdah lĕ mơnuih Việt Nam anŭn arăng pơrơmut, arăng kiăng yua ƀing ƀlŏr ƀing ñu anai, tlĕ dăp gơnam arăng ƀing ñu anai, ƀing ƀơ̆ng ngăn anai, ƀing lu mơta tơlơi soh sat, anŭn arăng ƀu kiăng lĕ anăn Việt Nam. Thậm chí Yuan ñu anai du lịch ƀu khĭn khai anăn Việt Nam ôh, ñu khai anăn pơkŏn mơ̆n. Yua hơget lĕ, tơlơi anŭn. Yua anŭn ayŏng adơi tơlơi anai, ih ƀuh kơ abih bang kơ bruă kơ ñu, ƀu khĭn pơdah ôh kơ abih bang bruă kơ tơlơi yua lŏn ala soh sat, mơnuih soh sat mơ̆n. Anŭn tơ ih hmư̆ dơ̆ng hăng tơlơi pơđung anai. Nhưng với những chiêu bài này, các đối tượng đã phần nào củng cố niềm tin, gây ảo tưởng cho số trong nước về sự thành công của nhà nước Đêga tự trị tại Tây Nguyên. Yua anŭn ih hmư̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp anŭn. Ăt tŭ hmâo đen tơkŏng lĕ lu mơnuih hmâo uy tín, tăp uy tín ayŏng adơi ta lĕ. Kiăng tự trị, anai ñu kiăng tự trị Đêga. Đất nước Đêga soh mơ̆? Ƀu hmâo soh ôh. Yua hơget lĕ ƀu hmâo soh? Ta rơkâo, ta lĕ hăng lŏn čar, plơi pla. Ta pô, ta ƀu djơ̆ ñu lăp lŏn čar Đêga pơ Hà Nội dih ôh. Ta pô jing pô geh găl pô phŭn pô lŏn. Ñu yap mơnuih người dân bản địa Tây Nguyên. Ta ƀu djơ̆ xâm lược, xâm lăng kơ lŏn čar pô lơi ôh. Ră anai ta ka ƀu thâo ôh rĭ abih bang bruă ƀing Yuan ñu hă anai ñu tơruă kŏ ñu kơnơ̆ng ñu pơrŭng. Laih dơ̆ng ñu ĕp mơneč kiăng ĕp cơ hội hiư̆m pă. Ñu kiăng lôi kéo abih ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Samơ̆ tơlơi anai ñu soh. Tơdah ñu hmâo prai ôh Việt Nam thôm. Có thể ñu plư Việt Nam thôm mơ̆ng tơlơi prăk. Ñu plư ană biă Việt Nam thôm mơ̆ng tơlơi prăk. Có thể ană ƀôn sang ta lĕ luh. Tơ ñu. Tơdah ñu ngă mơak hăng ană tring ƀôn sang ta. Anai anŭn jing cơ hội ƀu hmâo pha ră ôh mơsĕ sa boh kiăt čai. Ñu teng hĭ dơ̆ng ñu step lĕ mơ̆ng thâo ta. Yua tơ anŭn anai abih bang tơlơi hơdip Cộng sản Việt Nam hă anai ñu lo lắng hăng ngày. Tơlơi kŏ tlô ñu đôč, tŭng ta ñu hiăp plư hăng ta mơak, samơ̆ tơlơi pơmĭn tơ ñu rŭng răng pơmă. Thậm chí ană ƀôn sang ta hă anai, ñu iâu người Việt anŭn, Việt hải ngoại hă anai, ih thâo. Ñu plư kơ ta, tơdah ih ruă ruê hăng tơ ñu ih kiăng ly khai tự trị anŭn, ñu ƀu kiăng ôh. Tơdah ñu nao hăng ñu hiư̆m pă ñu rơkâo lĕ nhân quyền vì tôn giáo đôč yơh, ta hơdip pơpĭt ƀơ̆ng pơpĭt. Ñu kiăng tự trị đôč, ñu ƀu kiăng ôh ta ly khai. Yua ly khai kơ, ly khai lĕ ta kiăng kơ ta pô, pơ tự trị lĕ tự trị, wơ̆t ta pui ƀơ̆ng hăng ñu mơ̆n, ta wai pôl ta pô, ñu wai pôl ta ñu pô. Samơ̆ lah ta tuh jia tuh jua khua ñu, ñu mơ̆n ngă khua. Yua anŭn ta, anŭn ta ih hmư̆ kơ kơnuk kơna Cộng sản ñu pơhiăp dơ̆ng. Trong các vụ việc gần đây được cơ quan an ninh đấu tranh bóc gỡ, cho thấy đã manh nha xuất hiện việc hỗ trợ tài chính dưới các hình thức khác nhau vào nội địa. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ hă anai, hă anai ñu huĭ pơmă kơ ană ƀôn sang, lĕ wơ̆t dŏ čar tač rơngiao. Ta gum gôp hăng tơlơi prăk, lĕ djru ƀing kơnăp tap, ñu huĭ pơmă. Yua hơget ñu huĭ? Biă mă tơdah ñu thâo hluh, ñu mă prăk anai djru ƀing kơnăp tap, ñu ƀu dưi djru ôh, ñu krư̆ gơ̆ čăm piêng pơdjai gơ̆, ñu ƀu djru ôh, ñu mă prăk anai djru brơi gơ̆, ngă brơi kơ sang, lĕ tâo kơ bruă, anai ñu ƀu hil kơ ñu anai yơh. Yua hơget lĕ ñu huĭ pơmă, kơ tơlơi ñu mĭn prăk anai lĕ, brơi răk prăk tai tơ arăng lĕ arăng pơrŭng tơ ñu ñu, kiăng kơ ñu mĭn ayŏng adơi. Samơ̆ abih bang bruă ñu ƀu djơ̆ tơ anŭn ôh. Anŭn ih kăm pơ̆k kơ tơlơi ñu pơhiăp kơ ñu rŭng răng ră anai. Ƀing an ninh, kơ trật tự an ninh, pă Cộng sản Việt Nam anai. Dù chỉ là số tiền nhỏ, không đáng kể, nhưng phần nào động viên khích lệ tinh thần cho số cốt cán trong nước tích cực đẩy mạnh các hoạt động chống phá. Nhận diện những mánh khóe và Yua anŭn ih hmư̆ kơ abih bang bruă ñu lĕ kơ ană ƀôn sang lŏn čar ta pô chống phá tơ ñu. Hiư̆m pă tơlơi chống phá ayŏng adơi? Ih lăng chống phá. Ră anai ƀuh mơ̆ ană ƀôn sang ta nao phá dlê tơtah sang ñu. Ƀu hmâo ôh, kơnơ̆ng ñu rĭm guah tlam nao pơ sang. Lĕ ih nao pơ hma kiăng pơ hma mơ̆n. Ih nao pơ čư̆ ñu kiăng pơ čư̆ mơ̆n. Ih dŏ ƀơi sang ñu nao prŏng ih pơ sang mơ̆n. Ñu ƀu brơi ih sa mơta tơlơi rơngai ôh. Yua anŭn ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi ñu pơhiăp ñu lĕ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ chống phá tơ ñu. Chiêu trò lừa phỉnh của FULRO lưu vong, cũng như Anŭn anai lu ayŏng adơi ta lĕ ih ƀuh mơ̆. Ayŏng adơi ta lĕ ta abih FULRO yơh, abih FULRO yơh. Yua hơget lĕ ră anai ñu dŏ FULRO nanao. Biă mă FULRO ta wơr laih. Ta ƀu thâo krăn ôh FULRO, thâo jŭ hă kŏ hă. Samơ̆ ră anai ñu pơdah brơi ta đah lu hloh dơ̆ng. Jing ta hmâo ih phŭn Khua ta laih mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Anŭn ñu kĕp ta lĕ Fulro. Boh hiăp Fulro anŭn ñu kăn thâo krăn lơi, tơdah ñu phân tích. Boh hiăp Fulro lĕ, Fulro lĕ tiếng Việt và tiếng Pháp ñu yap lĕ jing hiư̆m pă. Ñu yap đàn áp, bị người áp bức. Những người áp bức anai. Đàn áp, áp bức anai. Tơlơi Prăng, Fulro. Samơ̆ ñu ƀu djai ngă kơ tơlơi kơ ƀu pơhiăp ñu Fulro tui ñu lĕ đaŏ Đêga anŭn. Ih ƀuh yơh. Đê là gì, Ga là gì? Đạo là gì? Đạo là người Đêga, đạo Tin Lành. Anŭn yơh. Pơ ñu lĕ ƀu hmâo đạo Tin Lành dah, người Tây Nguyên là đạo Đêga đơi ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Thậm chí ñu lĕ ƀu hmâo đạo Đêga, đạo ông Kơk Ksor ñu lĕ. Tơlơi anŭn Cộng sản Việt Nam, ñu anai lĕ mù quáng. Ƀing Cộng sản Việt Nam ñu ƀu hmâo nao, anŭn yơh tơ ah. Dah kâo lĕ dlô ñu dlô lŏn kăn djơ̆, dah lŏn ñu yôm dlô lŏn. Anai dlô ƀu hmâo dlô ôh tơ ñu, Cộng sản Việt Nam anai. Anai ih krăp hmư̆ dơ̆ng tơlơi ñu hiăp. Từ sự bát nháo lươn lẹo của số đối tượng trong nước sẽ là nội dung mà chúng tôi gửi tới quý vị trong chương trình. Mời ah. Để lôi kéo, tập hợp lực lượng, kích động tư tưởng ly khai tự trị như Tin Lành Đêga, Tà đạo Hà Mòn, Tin Lành Đấng Christ Việt Nam. Ih ƀuh mơ̆, tơm tơlơi kơ ñu yap, laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu huĭ hyưt, laih dơ̆ng rŭng răng ră anai, đạo Hà Mòn, đạo Tin Lành Đêga, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Tơlơi ñu pơhiăp anai lĕ, tơlơi rŭng răng kơ ñu pô. Anŭn ñu lĕ anŭn, anai anŭn arăng pơdah ră ñu iâu kính gửi báo cáo viên của Liên Hiệp Quốc về quyền tự do tôn giáo, tín ngưỡng và Văn phòng Cao ủy Nhân quyền Liên Hiệp Quốc tại Geneva ngày mùng 8 đến ngày 14 tại Geneva, ngày 12 tháng 11. Ñu yap kơ tơlơi hệ thống arăng gửi thông tin, tơ ñu soh tơlơi phiăn ană mơnuih, yua anŭn đơn arăng gửi kiện cáo, tố cáo tơ ñu ră anai. Yua anŭn abih bang ta ih ƀuh anai, rup anai ƀiă, ih hmư̆ dơ̆ng tơlơi ñu pơhiăp. Lần lượt bị thất bại. FULRO lưu vong không vì thế mà từ bỏ các hoạt động chống phá. Ảo tưởng về một nhà nước riêng vẫn được chúng ấp. Ih ƀuh mơ̆? Ñu lĕ ta ảo tưởng một nhà nước riêng. Hiư̆m pă nhà nước lĕ, ta nao quản lý nhà nước Hà Nội ñu dih hă? Ta ƀu hmâo nhà nước, quản lý nhà nước Hà Nội ñu dih ôh, ta là người dân bản địa Tây Nguyên, năm tỉnh Tây Nguyên, kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Yua anŭn ră anai ñu thâo nao tip ngă kơnơ̆ng ñu hiư̆m plư lĕ jơ̆ng hiăp mơdĕč mơdar, kơ ñu pô hmư̆ ñu pô, hiăp ñu pô hmư̆ ñu pô. Yua anŭn yơh ta ih hmư̆ dơ̆ng tơlơi ñu pơhiăp anai. Tây Nguyên, FULRO lưu vong tiếp tục cho ra những sản phẩm quái dị về tư tưởng, núp dưới vỏ bọc tôn giáo để tập hợp lực lượng. Núp dưới vỏ bọc tôn giáo ñu lĕ, ih lăng kơ tơlơi ñu pơhiăp. Phục vụ cho mục tiêu mà chúng gọi là thành lập nhà nước Đêga tự trị của người Thượng. Mơi ah. Tại tỉnh Gia Lai, giữa tháng 7 năm 2021. Anŭn yơh tơlơi ñu pơhiăp tơlơi ñu rŭng răng hăng anai ih kơ hmư̆ mĭt wa. Thứ mà Ralan Ngoi và Ñu hil kơ mơčăm tăm ñu hil. Arăng Ralan Ngol. Yua kơ pơdah đĭ tơlơi soh tơ ñu. Lu ayŏng adơi tơ nao pơ adih. Ƀu khĭn pơdah ôh, kơnơ̆ng lĕ rơkâo kơ tơlơi đaŏ. Rơkâo kơ tơlơi đaŏ. Samơ̆ Ralan Ngol lĕ tơ ta ƀuh hiư̆m pă ñu lĕ. Yua ñu hil Ralan Ngol lĕ găt, yua lĕ pơdah rơkâo kơ lŏn čar. Yua anŭn ñu hil. Yua anŭn samơ̆ bruă kơ̆t mơčăm ngă ta pơ adih anŭn ta ƀu thâo, samơ̆ abih bang tui mơ̆ng truyền thông Cộng sản Việt Nam hơnai lĕ ñu hil kơ mơčăm anŭn tăm ñu hil. Ñu hil găt, ñu hil yua pơdah kơ bruă ñu ngă. Lu ayŏng adơi ta pơdah, ƀu hmâo pơdah công khai ôh, pơdah anŭn pơdah đôč. Yua anŭn ta brơi ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi pơhiăp anai. Hội người Thượng tị nạn tại Hoa Kỳ, loè bịp rằng các huyện Chư Sê và Phú Thiện. Thứ nhất là Phú và Yua anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mông anai abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng đung đĭ lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing phrâo. Krăp mơnit mông, Dega News, thâo ta ƀă anih ta ƀă plơi, krăp ƀuh, krăp sem lăng kơ tơpul Yuan, ñu kơnuk kơna kơ ñu rŭng răng ră anai. Bơni ta ƀă abih bang.